Nkhani yokhudza Prighozin, mkulu wa Wagner, yamba kuzunguza mitu anthu ambiri. Pa 24 Juni, iyeyu ndi gulu lake anawukira boma. Kenaka anasayinirana diru ndikutiuza kuti akupita ku exile mdziko la Belarus. President Alexander Lukashenko anatsimikiza pa 27 Juni ponena kuti Prighozin ndi asilikali ake anafika mdzikolo. Koma pa 30 Juni, ma intelligence ena aku America anatsutsa ponena kuti zimenezi zinali zabodza. Akuti Prighozin sanapite ku Belarus ndipo amakhala ku Russia. Pa 4 July, Prighozin ndi mabodyguard ake anaonekera mu mzinda wa St. Petersburg. St. Petersburg ndi kwawo kwa Prighozin, komanso ndi kwawo kwa Putin. Umenewu ndi umodzi mwa mzinda wakulu kwambiri ku Russia. Zili ngati kumalawi kuno tili ndi Lilongwe capital city, ndeti ndi Blantyre second largest city. Ku Russia kuli Moscow as the capital city, ndiye kuli St. Petersburg as the second largest city in that country. Anthu ena anamuona Prighozin akuyenda ndi mabodyguard ake mu mzinda wa St. Petersburg. Inu mukudziwa kuti pamene amawukira boma pa 24 Juni, asilikali a Russia anapita kukatchula ku nyumba kwake. Kumeneko anapezako katundu osiyanasiyana ngati mfuti, golide, madrugs, chithumba cha ndalama zoposa $100 million. Tikazisintha ku Malawi kuno, ndalama zimenezi zikupitirira 100 billion kwacha. Ndalama zonsezi zinapezeka nyumba mwa Prighozin ku chipinda. Asilikali amenewa anapezanso mawigi komanso mamaski amene iyeyu amagwiritsa ntchito posintha nkhope yake. Nthawi zambiri akamayenda, Prighozin amasintha nkhope nkumaoneka mwa mtundu wina pogwiritsa ntchito mawigi komanso mamaski. Katundu yense amene ndatchula pano analandidwa ndi asilikali a Russia pa 24 Juni. 10 days later, anamuyitanitsa ku polisi kuti akampatse zinthu zakezi. Mwachidule ndikuwuzeni kuti nthawi imene anthu anamuona mu mzinda wa St. Petersburg, anali pa ulendo wopita ku polisi kukatenga katundu wakeyo. Mu tsiku lotsatira pa 5 July, mawayilesi ambiri anayamba kulengeza kunena kuti Mr. Prighozin akukhala ku nyumba kwawo mu mzinda wa St. Petersburg. Nkhani imeneyi inadzidzimutsa anthu ambiri, chifukwa aliyense pa dziko pano amakhulupirira kunena kuti Prighozin akukhala ku exile mdziko la Belarus. Dzulo pa 6 July, mtolankhani wina anamufunsa president wa ku Belarus amafuna kudziwa ngati Prighozin akukhala mdzikolo. Koma Lukashenko anamuyankha ponena kuti Prighozin pamodzi ndi asilikali ake anachoka kalekale ku Belarus, panopa akukhalira ku Russia mwamtendere komanso sanamangidwe. Mawu amene anayankhula president ameneyu dzulo pa 6 July ndi amene ayamba kudabwitsa, chifukwa anthu ambiri anali ndi chikhulupiriro kuti Prighozin ali ku Belarus. Kodi Vladimir Putin wamukhululukira pa tchimo limene anachita, kapena akungompanga pusipusi ndi cholinga choti athane naye patsogolo? Chifukwa mulandu umene anapalamula mkulu ameneyu ndi waukulu, sizikanatheka kuti abwerenso ku Russia ndi kumakhala ngati mfulu. Koma apa zamba kudabwitsa, Prighozin akukhala ku Russia not as a prisoner but as billionaire. Ngakhale zili choncho, mamidiya ambiri aboma akupitirizabe kunena mapropaganda oyipitsa mbiri yake. Tikudziwa kuti ku Russia kuli mamidiya ambiri amene amasapotedwa ndi Kremlin, amalandira chithandizo chochokera kwa Vladimir Putin. Mamidiya amenewa akupitirizabe kunyoza Prighozin, mamunena kuti ndi chigawenga, munthu woyipa, anali wakuba ndi zina zotero. Komanso ndakuwuzani kuti ku nyumba kwake asilikali anapita kukatchola, anapezako madrugs, anapezako $100 million, almost 100 billion kwacha. Ndi mamidiya amene wakumanena kuti mwaona iye amanena anzake kuti ndakatangale pomwe iye akusunga zindalama zambirimbiri nyumba mwake.
akupezekanso ndi ma drugs ndi propaganda ikupitirirabe. Komanso pa 26 June asilikali a Russia anapita ku Syria. Monga mukudziwa kuti ku Syria kumapezekanso zigawenga za Wagner. Ndiye asilikali a Russia Special Force anapita kumeneko ndi kumanga akuluakulu a Wagner, komanso anakwanisa kulanda maofesi yawo. Pano patinezoona kunena kuti palibe amene akudziwa chenicheni chimene chikuchitika pa nkhani ya Prighozin. Pena zikuoneka kuti wakhululukidwa, pena zikuoneka ngati Putin akufuna kuthetsa gulu limene la Wagner, pena zikuoneka ngati kuti Putin akufuna kuwalembanso ntchito asilikali amenewa. Zonse zioneka kutsogoloko. Mbuyomu ndi manena za peace deal imene kufuna kuchitika pakati pa Russia ndi NATO. Maiko ena akufuna nkhondo ya Ukraine ithe kuchita zokambirana za mtendere. Pamene ndimafotokoza nkhani imene masiku apitawa, anthu ena amatsutsa kumene kuti ayi sizingatheke NATO kukambirana ndi Russia chifukwa madana kwambiri. Ndiye panopa zaululika kunena kuti mwezi wa April chaka chomwe chino Joe Biden anatuma anyamata ake okwana 6 amene anakakumana ndi Sergey Lavrov mwachinsinsi. Kwa amene sili kumudziwa Lavrov ndi Minister of Foreign Affairs, most trusted minister wa Vladimir Putin. Ndiye Joe Biden mwezi wa April anatumiza anyamata ake okwana 6 amene anakakumana ndi gulu ameneyi. Ena mwa akuluakulu aku America amene anali pa zokambirana zimenezi panali Mr. Richard Haass, Charles Kupchan, komanso Thomas Graham. Onsewo anakambirana mwachinsinsi ndi Russia Minister of Foreign Affairs njira zimene angatsate pofuna kuthetsa nkhondo ya Ukraine. Kumayambiriro a Meyi, msilikali wa ku America komwe achikulire kwambiri anapita ku Russia kukachita meeting ya chinsinsi pa nkhani yomweyi. Kumapeto a Meyi, CIA Director Mr. William Burns anapita ku Ukraine mwachinsinsi kukacheza ndi Zelensky. Kumeneko anakambirana nkhani yomweyi yofuna kuchita zokambirana ndi dziko la Russia. Panalinso meeting ina yachinsinsi ya European Union imene inachitikira ku Belgium. Kumeneko akuluakulu agwirizana kuti Denmark idzapange host zokambirana za mtendere pakati pa Russia ndi Ukraine. Agwirizananso kuti maiko a Brazil, China komanso India adzachite nawo peace deal imeneyi. Ambiri mukhoza madabwa kuti ndi chifukwa chani maiko a ku Europe akufuna China, India komanso Brazil kuti adzakhale nawo pa negotiation imeneyi. Inu mukudziwa kuti China, India, South Africa komanso Brazil anayenda poyera kuti ifenso itenga mbali iliyonse, sitikusapota Russia, sitikusapota Ukraine. Ndiye maiko amene wa ku Europe akuganiza kunena kuti maiko atatu amene watakhalapo zokambirana zikhoza kukhala zabwino chifukwa Ukraine komanso Russia akhoza kukhulupirira ndi anthu amenewa kusiyana ndi maiko enawa. Lese America, Germany kapena France kapena Britain apereka decision ina yake, Russia inena kuti ayi sitimva zimenezi chifukwa chona kuti inuyo mumasapota Ukraine. Ndi chifukwa akufuna maiko atatu amenewa kuti adzakhalepo chifukwa ni ma neutral countries. Next week Joe Biden ndi anzake akupita ku msonkhano wa NATO umene ukachitikire mdziko la Lithuania. Pali mphekesera imene kumveka yona kuti zikatha zokambirana zimenezi zimene zikuchitikira ku Lithuania, Russia ndi Ukraine akhazikitsidwa pansi ndi kuyambapo peace deal. Mmene ndinafotokozera kale mbuyo mukunena kuti counter offensive imene amachita Ukraine yakanika. Tikunena pano angolanda midzi yokwana 9 midzi, not even town, not even city. Nje zida zimene zapita kumene kuli mabiliyoni ambiri kwa basi. America, Britain and the whole NATO are very disappointed with Zelensky. Iwe takupatsa zida zambirimbiri kuti uthane ndi Russia ndi chifukwa chani kulanda timidzi yokwana 9 njoka. Ndiye apapa zachidziwikire kunena kuti Zelensky ndipovuta kwambiri kuti angalandenso ma territories amene Russia inalanda. Ndi chifukwa chake ambe kukambirana kunena kuti it's better tingopanga negotiation kuti pakhale mtendere
kusiyana ndi kuti tizingophesa anthu osalakwa. Dzulo pa 6 July Zelensky anapita ku Bulgaria kukacheza. President wa dzikolo Mr. Rumen Radev analankhula mawu pamaso pake amene sanamusangalatse. Iyeyo ananena kuti Ukraine isiye nkhondo, asiye kupempha zida ku maiko ena, komanso akhazikitse zokambirana ndi Russia. Mawu amenewa anakwitsa kwambiri Zelensky ndipo anayankha mwaukali motere: kodi Vladimir Putin atabwera ku Bulgaria kudzakulandani malo mungalole? Inuyo mudziwe kuti nkhondo imene isiya Ukraine ndi nkhondo ya pakati pa Russia ndi NATO komanso European Union.